Цифра телевиденийӗн программисене эфирта пӑхассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе республикӑра пурӑнакансем малашне Шупашкарти радио ҫуртне пыма пултараҫҫӗ. Унта паян консультаци центрӗ уҫӑлчӗ. Чаплӑ лару-тӑрура уҫӑлнӑ консультаци центрӗнче кирек кама та пулӑшма хатӗр. Сире кунта малашне Чӑваш Республикин территорийӗнче эфирти цифра телевиденийӗн программисене мӗнлерех майпа килти телевизорпа пӑхма пултарасси пирки тӗплӗн ӑнлантарса парӗҫ. Телекуравҫӑсенчен хӑшӗ-пӗри тен пӗлсех те каймасть-тӗр. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче технологи енчен пысӑк пахалӑхлӑ программӑсем Шупашкарта, Канашра тата Тӑвайӗнче пурӑнакансем пӑхма пуҫларӗҫ. Цифра телевидени теҫҫӗ ӑна. Хальлӗхе унта пурӗ 10 телеканал. Мускавра хатӗрлекенскерсем. Вӗсем пурте тӳлевсӗр. Цифра телевиденин программисене пӑхма ятарлӑ приставка тата тивӗҫлӗ антенна кӑна кирлӗ. Эпир те пӗтӗм тӗнче пекех телевиденин ҫӗнӗ тата пахалӑхлӑ шайне ҫӗкленме пултарнӑ ятпа Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков саламларӗ. Малашне ҫӗнӗ технологисене пула пирӗн экрансем ҫинчен тинех йӑрӑм-ярӑмсем ҫухалӗҫ, тӗссем те хитререх курӑнма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе цифра телевиденине Чӑваш Енре пурӑнакан 500 пине яхӑн ҫын пӑхма пултарать. Ку вӑл халӑх йышӗн 40 проценчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра телесигнал сапалакан тивӗҫлӗ объектсем Ҫӗрпӳпе Йӗпреҫре хута ярасшӑн. Ҫулталӑк вӗҫнелле телеканалсен иккӗмӗш пакетне, ӑна мультиплекс теҫҫӗ, эфира кӗртмелле. Ҫапла майпа каналсен йышне ҫирӗме ҫитересшӗн. Килӗрте хальхи ҫӗнӗ йышши телевизор пур пулсан ятарлӑ приставки кирлӗ мар теҫҫӗ специалистсем. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш мультиплексра хальлӗхе Раҫҫей каналӗсем кӑна пулмалла. Мӗн палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртес пулсан цифра телевиденин программисен йышне Чӑваш наци телекуравӗ те килме пултарать. Ҫавӑн пирки паянхи тӗлпулура калаҫрӗҫ. Мӗнех, пирӗн вара кӗтмелли кӑна юлать. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.